wiki twasye nĩw'o mũminũkĩlyo wa January na mwambĩlĩlyo wa mwei wa kelĩ. Nĩnaũthokya ĩngĩ na moko elĩ, tũendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũima witũ wa mwĩĩ, tũendee na ũmanya maũndũ ala matũthĩnasya, kĩla kĩetae mathĩna asu na ũndũ tũtonya ũtetheka. Na ti vangĩ, maũvundĩsyo aa onthe na solution ii syonthe ũsikwataa kwĩsĩla Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics. Karibu sana ndakĩtalĩ, nyie nĩtawa Betty wa Mwania, ĩkethya mũsyaĩĩsya witũ. Nokethya mũsyaĩĩsya wa kĩvĩndĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV kĩla ũetewe nĩ clinic kya Nature Vital Wellness Center. Ũndũ ũla ũtumaa twĩtha vaa kĩla ĩvinda nĩ kũmanyĩsya mũsyaĩĩsya kana Mũkamba, kana mbaĩ yitũ, kĩla vandũ vonthe vala matwĩthukĩĩsye, ũima wa mwĩĩ ũla Ngai watũnengie, mĩĩ ĩla tũnengetwe tũtaimina na tũtakũany'a. Ũndũ tũtonya kwĩkala nthĩnĩ wayo, ũndũ twaĩle kwĩsũvĩana na mawau na syĩndũ ingĩ mbingĩ. So, twĩ vaa na nĩ kana twĩmanyĩsye. Nĩkwatĩ wasima nesa na nĩnaũkethya. Karibu sana. Reke tũendee ũmanyĩthya ĩũlũ wa syalya sya mwĩĩ syĩ kĩvathũkany'o, na tũnaĩ syalyanĩ syĩ ĩvu twamanyĩsya, na nĩtũkũendeea nũndũ twĩnaminĩĩa. Yeah. Ĩkũlyo yakwa ya mbee ũtambĩte kũendeea na ũtũvundĩsya. Ve mũndũ ũkũthi o kyoonĩ. And then ena loose stool. Vya kakĩta kwĩtũa. Ndekwaĩlwa nĩ ĩvu. Ĩvi ĩmũsokota. Ĩkilĩte ũkilya, but athi kyoonĩ nĩ kwĩtũa. Ve syĩndũ kadhaa ila itumaa mũndũ etha na loose stool. Kĩndũ kya mbee, food poisoning, kana lĩu mũthũku. Aya, ta lĩu wĩkalĩte mũno, either mĩio ĩthambiwe naĩ, malĩu ma hotelinĩ, lĩu waiwa na andũ moona mayenda kwĩta nĩ asara. Kwoou, wongelany'a na ũla wa ũnĩ, na ũla wa ũke, na nũndũ lĩu ũsu ndwende ĩkenda kwĩkala, kĩla kĩndũ kyonthe natural nĩkĩthaa na nzĩa yakyo ya kũthela vinya kana ũthũkũmi wakyo. Especially ĩla lĩu wauwa, ĩla lĩu raw wĩ makũmbĩnĩ, nĩwĩkala ĩvinda ĩasa mũno. Lakini wamina kũua, walika iko, nũndũ already nĩwa subject wa katika thĩ, nginya kwĩtha wĩ consumed, ready to become, it's already food now. So, wĩ life yayo ĩla waĩte kwĩkala. Ve malĩu mataĩte kwĩkala kwa ĩvinda, for example, ta mũsele. Waĩte ya mũsele ũwie yo wĩoo kwakya. Etha ve kĩndũ kĩkwataa toxins mĩtũkĩ, nĩ mũsele. Tũkanenea kyuo tũendee. Etha ve kĩndũ, kwanza yu mũsele ũtia wĩ mũkunũe. Ũkusasya syĩndũ mbingĩ mũno ila Akamba masyĩsĩ. Okay? Na ũkethĩa ve ũndũ, yu mũndũ aya kwakya ew'aa, eka nĩwe mũsele ona kyai, angĩ maĩsaa na, eka nĩĩsanĩsya na ũsũĩ. Wambie ũlikya mũno waku mathĩnanĩ. Mũsele wa ũkoma waĩte kwĩkĩtw'a ngitĩ ikaya. Yeah. Kana ũkanengwa mbũi, kana ĩla malũnga ĩla ĩmaĩsaa mũsele. Okay? Ndwaĩte kũĩwa ĩngĩ. Okay? Weew'a within 30 minutes, ĩsaa ĩmwe, kana la ũkwĩvũĩa, wevũĩa nĩũtaanĩsya ngewa mũsele. Ũla ũtalĩ wĩ. Nũndũ nĩwatiwa ĩ kyaũ? Wĩ sumu. Ve malĩu angĩ matonya kwĩvinda ĩasanga ta kĩtheri no ĩkata. Ve malĩu angĩ mekĩawa fridge-inĩ. Tũkanĩa syĩndũ sya malĩu ma mafridge kwa ĩvinda. Nũndũ ve syĩndũ ila nzeo syaĩte kwa fridge-inĩ na ve ila itaĩte kwĩkala fridge-inĩ kwa ĩvinda fulani. Lakini nũndũ yu kĩndũ kĩĩ mũsũngũ atũeteie twona fridge and freezers. Nĩmesĩ kĩvathũkany'o kya fridge na freezer? Okay. Lĩu nĩweekĩwa fridge-inĩ, na wekala o mwei mũima. Na ũyĩsa kwosa ũthi. Ũyĩua. Ũkite ũkwatya kamũlutĩla kanini na ũiya. Ndienda were, lakini ti vaseo mũno, no andũ meũsũanĩa. Let me tell you something, Betty. Kĩla kĩtumaa mathĩna mevu matathela, ona yu ethukĩĩsya history, vandũ va mathĩna mevu mathi mathelete, andũ mambĩĩa kũitwa mathĩna mevu makitĩtwe thi mongelekete. Then you ask yourself, why? Nĩkĩ? Mũsyaĩĩsya, kĩla kĩtumĩte mathĩna ma mavu mongeleka nĩ kyaũ? Could there be a problem somewhere? Stomach ulcers. Okay? Number one, kĩndũ kĩla kĩetete mathĩna maingĩ mevu nĩ kũya kĩndũ kĩtawa processed food, kana highly processed foods. Okay? Kĩla ĩvinda weethĩa andũ maiya malĩu processed, kĩla ĩvinda lĩu processed, tiimina mwei wa mbee wĩtha wĩ sawa. Mwei wa kelĩ, Mwei wa katatũ, nĩũka ũkũna kĩndũ kĩtawa vitriol. Nũndũ stomach ulcers, vai kala kamũdudu tũnaneenea last time, ketawa Helicobacter. Kala kaetae H. pylori. Mathĩna ma stomach ulcers mwambĩanĩa. Mwambĩanĩa, either ĩ kyoo kĩthe kĩ loose, kana kĩmetha kĩvo, kana kĩthe me nzeve. I'll give you a very practical example, Betty, na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Kwenyu nĩkũmbawa mavali, kana waona andũ momba mavali, kana waoma mavali. O na kĩtolovu kĩla kyũmbaa ĩvali nĩkĩthambaw'a kĩtanũmba yĩngĩ, true or false? Nĩw'o. We nĩwĩthĩie mavali? Na nĩwĩthĩaa kwakĩte mavia kĩla vandũ mpaka ikoni, mpaka kyoonĩ isi. Mbesa mbingĩ. Ala maũmba mavali, kĩtolovu kyamina kũmba ĩvali, kyathambw'a, kyumasya ĩvali ĩngĩ nesa. Kĩithambwe, ve matangi ala taiaa ũtee, katangi kau kĩũmaa kena kĩw'ũ. Kayambwa, wona vana ndakayatiwa vandũ, ũithambya mĩtũkĩ, na kĩyuma vu kĩmenete kĩw'ũ nĩ kenda wĩkĩe ndakenge ũthumbe ĩvali ĩngĩ. Very practical example. Nĩ kenda mavali maume nesa. Oyu, mavu maitũ methaa mavyaũ. Lĩu ũla twaya waĩte kũ exit. Nĩ kana tũkayonge. Nĩ kana tũkayonge. Lakini yu wĩthĩa kĩtolovu kĩĩ kyaema ũthambw'a, ti mavu maitũ, nũndũ wa kĩla makuĩte. Wĩthĩa kĩtolovu kyaema ũthambw'a kĩtonya kũka na ngũka ĩmwe kĩkasyoka nayo. Okay? Na wathi wekĩa ndakengĩ, kyathi, o ũndũ kĩendee na ĩkala, now'o kĩthiĩte na ngũka ĩnenevete. Wona mũndũ aithi kyoonĩ, ayumya nzeve nthĩ. I'm sorry kwa andũ ala mũya, tũ try kwĩtha twĩ professional, but on this, we cannot do anything. We must tell as it is. So, nĩwokĩla wosa tissue kana ĩthangũ ya simiti watwa, lakini we wĩtwaĩte. Yaani wananga vinya waku w'onthe wathi kyoonĩ o mana tu, ũkaflash ĩthangũ. Nũndũ kĩtolovu kyasyoka kyaũ na ndaka yakyo. Nĩ mathĩna tambĩanĩa mo. Nũndũ ĩla brain yaku kana ve na waste ĩkwenda kũ exit na yaema kuma, wona wathi vaa wa push yaema kuma yauma nzeve, waste ĩsu yasyoka kĩendeea na kũuma, ĩitw'ĩka kavila, ĩitw'ĩka, na that is how stones are being formed in the body. Ũu nĩw'o stones iformiawa nthĩnĩ wa mwĩĩ. Okay? Can you imagine lĩu ũkalĩte mwĩ kyumwa kĩima? Vaina thĩna mũnene. Ũkethĩa, and God forbid. Andũ ala mwĩ nini, twĩtĩkĩlĩtwe nene kĩĩ nũndũ nĩ ũima wa mwĩĩ. Ũkethĩa mũndũ ũsu akesa by mistake kumya nzeve nini, o kanini mbee wa andũ. Andũ maema mantha luenge ũsu ũkuie vaa nĩva. Nĩsĩ namwĩta luenge. Nũngĩte naĩ vyũ. Ĩĩ, nũndũ nzeve ĩthaa yathũka vyũ. Na ithũka kya serious. Nũndũ ĩviu nĩyathũkie. Na ĩkuĩte syĩndũ sya tene mũno. So, nĩ kenda tĩkale na tĩte na mathĩna mevu. Vandũ ve na kĩko kya mwĩĩ, stomach ulcers ithela. Nĩkĩ? Mwĩĩ ũsu nĩ na pH balance. Ve acid ĩla yĩthaa nthĩnĩ wa ĩvu, ĩla ĩngĩ tũnevundĩswasya kana ĩvu, stomach is an acidic environment. But nĩ acid ĩla yaĩte ĩkala ĩregulatĩte. Nũkwatya? Yeah. Wĩthĩe nĩ kũtetheesya mwĩĩ vala yaĩte ũtetheesya na vala ĩtaĩte ũtetheesya. Kĩla kĩtumaa mwĩĩ ũlika vandũ ũkalika mathĩnanĩ nĩ ĩla vakosa balance katika malĩu ala tũũya na kĩla kĩ mwĩĩnĩ kwitũ. Let me make it very clear. O mbola we, twĩna syllabus tũsemanĩtye tũkave. Highly processed food carries a lot of acidic in it, acidity in it. Nĩwĩsĩ? Nũndũ lĩu kĩndũ kya mbee ndwĩ na thayũ. Syĩndũ syĩta light wave. Lĩu ndwĩ na thayũ. Nĩngĩ, kwani, nĩ kyaũ kĩla kyumaa nthĩnĩ wa soda? Give me any one mineral ĩla yumaa nthĩnĩ wa soda. Tiw'o water company? Tiw'o? Ma juice aa, ma mayellow, ma black, akasia isu syonthe, nĩ kyaũ kĩla kyumaa nthĩnĩ? I think tũnyuaa mũyo. Yes. Mwĩĩ waku nũenda mũyo. We wĩsĩ mwĩĩ waku ũsĩsye mũyo. Eka ndikanene andũ aingĩ maika misquote kĩla twonete, tiw'o? Ĩvu yĩkwenda syĩndũ syĩ mũyo. Nũndũ lĩu walika ĩvu, lĩu wamina ũvĩtũka vaa, vaa kanyw'a. Vai mũyo wĩw'ĩkaa mũlũkũ, vai mũyo wĩw'ĩkaa ĩvu, vai mũyo wĩw'ĩkaa va. Okay? Vaingwa. Actually, mũyo wĩw'ĩkaa mũnuka, na ti kĩndũ kĩla kĩ mũyo mavinda maingĩ kĩithaa na faida mwĩĩnĩ. Now, away from that. So, nĩ ta usũsya mĩĩ yitũ na acidic food, na taema kwĩsa kũ balance na any alkaline. Ulcers ikavoea va? Na nĩ acid kwongela acid. Yu kwanza itakita kwongela, itakita kwatya ĩ petrol mwaki. Yĩ petrol. Ĩ suva kana diesel, kana mauta ta ĩla mevu. Lakini mayĩ manakana, mekĩlile kũmbwa ngũnĩ. Lakini yu ĩla twaendeea na ongela maũndũ ayu, nĩkĩ nĩvĩti twosa choa. Nĩkyo wona andũ makuie tũtalwa kelĩtu. Makua ndawa, mĩsyĩ yoo yekala pharmacy maũkũtanĩ. Ĩla ndawa yakwa yĩva, ve ndawa ya mũvuko ya ũkua lunch time, ve ndawa ĩ, na in case nĩ kenda ndikese kwĩkala nde nayo. Ona andũ manya na mwela wose ũtawa, ona ndwĩna, ona ndwĩ aware we. Angĩ ũkita ũmwe wĩetei, ũkamanya yu. Ona ĩkava wamba picha mwĩkalĩle ũsu ũendee. Nũndũ vetha ve mũndũ kwĩyũaa mĩtũkĩ. Mũndũ ũla ũkũkwĩwa na nde thayũ, nĩwe ũkwĩyũa. Andũ makwatĩsya oyi, tũyĩmatetera mekwĩny'a ndiĩsĩ ũmwe. No kwatya nũndũ mũĩkĩĩo wakwa ndũmundĩasya syĩndũ isu. Okay? I live beyond that. I'm in Christ, Christ is in me, we are in each other. Kũu nĩ kasini Yesũ, ndisana ngakata wakwa ndienda imbetangĩa oyi, maitha, maitha. Isu syĩndũ sya andũ ala mate kĩlĩko, tumanga vau. Kĩndũ kĩla mũmaitha ũla mũnene witũ nĩ ithyĩ ene. Mũmaitha wa mũndũ nĩ mũndũ mwene. Are we together? Nĩthukĩĩsye. Tũtonya kũya lĩu wĩna acid, ũamũkĩe kyei, na ũivata mwĩĩ waku kĩw'ũ. Wavata mwĩĩ waku kĩw'ũ waamũka, waamũka kwakya waĩte kũnyw'a kĩw'ũ kĩ muutĩa. For heaven's sake, mbani mauta ala me mwĩĩ, kasya isu kĩko kyonthe kĩvetange. Andũ aingĩ mesaa kũnyw'a kĩw'ũ yĩla meew'a wao. Kana ĩla mwĩĩ wavika mwiso, wĩthĩa mũndũ ew'ĩte kũvalũka. Angĩ waamũka kwakya asya, "Ndienda ũnyw'a kĩw'ũ nũndũ mũnuka ũsu wakwa nĩwosamĩte naĩ. Ndienda ũnyw'a kĩw'ũ nĩmelanĩle na matanga ma." Ũndũ nũnyw'a kĩw'ũ kyei nĩkyo kĩ mũyo, kĩw'ũ kĩi mũyo. Kyei kĩna oxygen kĩkuĩte. Kĩna hydrogen kyei. Kĩna hydrogen nĩwasomie biology. Kĩnĩwasomie sciences. Kĩna syo. Aiye. Kũu kĩna faida mwa mwĩĩnĩ. Zero. Wĩkĩte mwana ũtamũka nũndũ nĩ ndakĩtalĩ. Ndũkanange sheria. Okay? Eka nicotine ĩ. Na caffeine ka kaawa ĩ. Nĩ kyaũ kĩla kĩngĩ kya stimulate akili. Kũu mũndũ ũla, twekana na isu. Ũkavoya va, etha ĩno nĩyo lifestyle yaku. Wĩ mũmaitha mũnene wa kĩw'ũ, kana wakĩthithĩsye kĩw'ũ, kĩw'ũ mũmaitha waku. Na ũtinda wĩte pastor ũvoye, mapastor mũikambĩla ũvoye andũ ala aũku ũmũnthĩ. Meimokĩle maendete na kyavaito. Kai ũkũna wĩote we nĩ na ndakĩtalĩ. Okay? Kotinda ũvoyete mũndũ ũla mũwau. Athi na kyavaito akomane ndawa natural. Itasya andũ maikavoye. Aye. Aye. Lakini andũ mavingũke, tiekane mũĩkĩĩo wa kĩla kĩndũ kyonthe. Ningĩ twalikile mathĩnanĩ, na twambĩĩa kũtwaa maũndũ ala, result ila takwatie kũla kwĩ Ngai. Akatwĩke ata? O ũndũ walikile mwĩĩ waku thĩnanĩ, mantha ũndũ ũmumye. Tiw'o? Look here, we're not trying to judge anyone. Mbĩtĩ andũ mailika mĩisyonĩ, ulcers, stomach stones, iifomiwa nthĩnĩ wa mbio. Yu mbio inaĩ kĩndũnĩ, lakini nĩtambĩa ĩkata. Allow me to, nĩtambĩa kũlikya mbio mathĩnanĩ. Manya mbio inaĩ kĩndũnĩ kĩ, nĩsĩtailikilya va. Mbio nĩsienda kũthambia, nĩsienda kũthambia kĩko kĩla kyũkie. Lakini itonea. Syĩna vinya. Na ũvitha siwie kyaũnĩ. Kĩndũ kaitũ. Kwakya, na nũndũ wa ĩla kĩndũ kĩtawa tũmĩtaa blood urea nitrogen. Nĩthambĩte nthakame, nĩthambĩte sumu ĩla ũkie. Kĩko kĩla kyonthe kĩtw'e lĩunĩ. Ũmwene ũmwĩĩ ndaũnenga kĩw'ũ, kwoou na ithyĩ iyũtetheew'a. Yaani, mbio i overload. Wona mbio sya overload, kĩndũ kyu kĩla kyũkaa yu nĩ kũ affect the urea. The urine. Andũ aingĩ ĩla wonaa infections itavoa, manyusaa kĩw'ũ. Ndũnyusaa kĩw'ũ na nũtũmĩa antibiotics. Kwanza ũtũmĩa ma antibiotics na painkillers. Actually, etha ve kĩndũ kĩ vinya nĩ kũiita. Kwanza, mo andũ ala matũmĩa antibiotics na painkillers mavinda maingĩ, infections ivoa. Isu syĩsyovoa mavika nesa vaito. Nũndũ maũkuĩtwe nĩ ndawa sina nĩ sya ũkũmbĩla. No kwatya? Nenda ũlikana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kana Nature Vital Clinics, nũndũ nĩ mingĩ. nĩ mbingĩ, iliniki nĩ mbingĩ. Yes. Maitaa kĩla ũwau w'onthe, ũwau w'onthe wa ĩmie, Nature Vital Clinic nĩmaitaa. Etha wĩna ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya, namba isu syĩ vu ĩtheo wa kĩoo nĩ sya ndakĩtalĩ wamũkũnĩa kana watũma ũtũmani nũkwĩthĩwa aikũshughulikia, kana watũma ĩkũlyo nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩngũvikĩa na ũkũlya ndakĩtalĩ na wĩtetheka any form of child. Tũendee kũvundĩsya we mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa syalĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũthĩny'a we na ũndũ wa kũmina syalĩ isu, nũndũ wa kwĩsiĩĩa syĩkese ũka in case ketha ndwĩ nasyo. Ndakĩtalĩ, e mũndũ kũkũlya, ayuma nũkwĩw'a woo, kĩtu kyalya, na enthĩa momo mena nthakame. No, isu nĩ serious infection piũ. Na no methe mena nthakame, no methe mena problem ilĩ. Either UTIs kana chronic UTIs kana STIs. Okay? So mũndũ ũsu aĩte kũkĩla asembete kwona ndakĩtalĩ ũnĩ. Kana ũke kwitũ. Yeah. We'll advise you and we'll help you. Nĩtũkũtethya. Andũ ala methĩtwe mathĩna asu, kana kumanga kĩla ndatĩka, infections imwe wona syoka nthĩ, ona kau ũmũnthĩ twĩnene mathĩna mevu. Wona syoka, wĩthĩaa wĩw'a kĩla ndatĩka, wamina ĩkala nthĩ, angĩ asu nĩmoka. Wamina ĩkala nthĩ, angĩ nĩmoka. Wamina, semba wone ndakĩtalĩ kana ũke kwitũ. Okay? Etha maũndũ maku mena colour nthũku vyũ, kana nĩmeũnyunga mũno, and kana mena kĩndũ kĩtekũeleka kĩthyaa mũmbĩ kyaũ, just come and visit Nature Vital Wellness Center. Okay? Kana ũthi hospitali ũthimwe, na wathimwa ũyoka tũkũite. Now, kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩtumĩte mathĩna ma mavu matathela, tiendee na kwĩmanyĩsya. Stomach ulcers, ve ulcers mĩthemba mingĩ mũno kelĩtu. Ũmũnthĩ ona ve vandũ tũvundĩasya andũ kĩ. Tumĩa, ve ulcers sya mũndũ atemwa nĩ nzeve vanini, ayĩw'a ĩvu yĩu ta yĩkwakana mwaki. Nzaa nini peke yake yaĩte ũtuma ũmanga kĩla mũndũ ĩkyathengi. Okay? Na ve ũngĩ avũna, ũlĩu ũla waya nĩw'o thĩna. Okay? Ũmwe ew'a nzaa, nĩw'o ũkwĩw'a ayalw'a. Avũna ekĩa kĩndũ mwĩnu, thĩna wathela. Na ve ũngĩ ew'a nzaa, nĩw'o thĩna. Nĩ ew'a nzaa avũna, that is avũna. Pengine tũsita the duodenal ulcers, eh? Now let's talk about this. Issues ona ti ulcers. Ulcers is a very easy thing to treat. Tio ka bacteria. Ke ngũlũ kaitwa naĩ, na ikaemea mwĩ. Kakitwa vwĩkĩwa. Ithyĩ ĩvinda ya ũtinda tũvwĩkĩte ũwau, ti nayo. Nĩkyo tũtanengaa ndawa sya painkiller, lakini tũmanengaa andũ the real remedies. Okay? Nĩ ũke tũkũite ũvoe, ũkaye kĩla ũkwenda, na tũikũ advise ũndũ waĩtoya. Ai, na eka ngũtavye, imagine mwĩ ũvo, yani vai kĩndũ kĩseo ta mwĩ. Betty, ĩla ũkona mũndũ mwĩ wake ũvikĩte mwiso, manya mũndũ ũsu nũtũmĩte mwĩ ũsu na ũndũ vatonyeka. Mwĩ ũteteaa mwene mpaka kavulĩnĩ. Nĩkyo wonaa na andũ aingĩ mũndũ aikw'a, wĩkasya nthele. Nũndũ mwĩ ndwenda. Wĩlea. Ndwenda ũtanĩsya veva. Nĩwonaa mũndũ aitemwa vandũ nthakame ĩketĩka, lakini vaikũloti mĩtũkĩ mũno. Nũũtetete mwene. Nĩwonaa mũndũ ew'a mũuke mũthũku ayathimwa. Nĩkĩ? Nĩ ũithi wĩka wenda ũlinda nzeve no kũka ti nzeo. Chwa, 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 na ndekwaũsya. Ndũkangũlye isu namanyĩie va. Ndyasyawa nĩ mũtangĩĩi. Naaona maũndũ nthĩnĩ na tũmyaka. Nĩwonaa mũndũ kwooka sua aing'ala yuutĩa yingĩ mũno. Nĩwĩ protect mwene. Wumya kĩko kĩla kĩ, nĩ nĩtĩsa ũneena. Na mpaka na kĩkonde kyu kyaku kĩ remain kwĩtha kĩ kya Mwafrika, kĩ sawa, kĩ healthy. Nĩwanana wathi wathamba wĩ fresh. Okay? Nĩwonaa mũndũ atembete tene ta atembea na mao mathei. Na ĩtatona wamĩw'a, na tĩkakoma, na ndũkamũka, lakini kũyetha na mathĩna. Ũmũnthĩ, andũ makie ũtembea. Mekĩa mbaka socks maithi ũkoma. Mathĩna, mwĩkũlya mathĩna masyavya kũandaa na 10,000 kyaũnĩ. Stop asking such questions. Wĩla ũkinya nthĩ mao mathei ĩndĩ. Mwana wake iatũ, ĩnyĩ wewe waiwe na iatũ we. Eh? Mwana waku endie reserve kũla kwĩ aũsũe, aikana kaithi mao mathei. Taku ngavu, tina minthoe na maũndũ kwamba ũkwatwa thĩna ũka, ũkokita. Ũkavena ngũkũ kasui kaũtoma. Maisha no maendee. Nĩtwatĩnie. Tiopeanie. Are you getting the point? Kũkinyanga nthĩ na mao mathei. Eh? The grounding, earthing. Ũtembete. It mao. Na ĩtũka ũtũngĩlela subject ya nambia ya mao. Ũndũ mao ma connect na mwĩĩ w'onthe. Matetheeasya metabolism ya mwĩĩ w'onthe. Okay? Ila tũsyoka syalya imwe taĩlĩte kũvetangana nasyo naturally. Tembea mao mathei, mathei vatonyeka. Kũkwa, kinyanga mao, ambĩĩa ũmanyĩsya mao maku. Kinyanga mao mathei, oxygen ĩlike, gouts, uric acid syoleke, syeke kũitavĩsya mbio wĩa. Andũ ala mũndũ ũtakomaa atanyw'ĩte ũkĩ, aĩ ndũkoma. Ndũkoma ũtaĩte nyama, ndũkoma ũtanyw'ĩte kyaũ. Okay. Wĩ sure wĩ ready kwĩsa ĩkala ũte mũwau? Ũkakĩlasya wĩw'a wavinyĩwa mũno nũndũ ndwenda ũkoma walĩtw'e, ũinywa makombe. Ti ũla ũkĩ wa tũkunĩko, ũinywa tũkunĩko. Tũkunĩko tũũ twĩsa ũtuma kĩveti kĩthi kwoo. Let me just be a counselor for once, okay? Because that was my first career. Tũũkĩ tũu, o tu, ũndũ witũ mbũkĩ isu, syĩsa ũtuma kĩveti kyaku kĩthi, ona ndũmina myaka 10 nakyo. Na kyamina myaka 10 nĩ kwĩyũmĩĩsya. Aka mathĩnĩie ndumia ĩno kelĩtu. Ndi mũndũ kũtetea va. It is true, it is as it is. Okay? Nĩkĩ? Nũndũ mũndũ ũmwe wakitie kwĩthĩa we wavatĩkie kũkwata kana ka mbee na ka kelĩ. Lakini kuma vu, betri yathi kyaũ? Betri low. Mathĩna mevu malika betri yendaa low, ona yachajiwa full, ndatĩka 30 ithela, betri low. Ona yachajiwa yausũa, ũkaenda ũkuĩte power bank, ĩvĩlĩte va? Ti ala maendaa makuĩte ila ndawa ingĩ sya nini. Na kwa ithyĩ tũmanengane solution yonthe mpaka ila kũla kwaemie. Ũkethĩa wakua power bank ũinena, "Hello, nũmbĩw'a, nũndũ ĩndĩ simũ ĩno yeka, na ndĩathela mwaki. Ngania wĩna charger." Twĩkala maisha asu mpaka ĩndĩ. Nĩ kya vaitũ aitũvingũĩte mĩomo kwondũ wa andũ onthe ala mena syalya, ala mekũthĩnw'a nĩ kĩla kyonthe kĩũmathĩny'a. Na for your information, tũnaendeea, Wakana tũketha Wote Town. Wakana ũkĩte. In fact, ve mũndũ wakũlĩtye Mũtongoi TV, Doctor Simon Kitusawa, Nature Vital. Kavoo kaisũngũa mũno no mũiite, na ĩndĩ ndiũkũlya kwa ndaĩa, ũke Kathonzweni. Ve soko mũnene ũtũvikie vakuvĩ. Ĩna ndaũmatavya. Tũyĩte Kathonzweni, moke Wote. Nũndũ itambĩothi Kathonzweni, Matiliku yu tĩmbika Okasi. Yu ĩthĩa tũikethĩwa na andũ ala angĩ matembeaa kĩla tũsoko. Tũyĩsa ũkumya ngalĩ mbuti ĩtina. Tũyĩtia ungu wa mĩtĩ. Okay? Actually, Wote tũkwatie nyũmba yitũ. So from next month, titha na sivitalĩ witũ. Next month, March kana Feb? March. Already twĩ Feb. So kuma March, twĩtha na sivitalĩ witũ Wote. Andũ ma Wote matetheka. Already we are, twĩna nyũmba. Kwoou tũkomanie Joyland Villa Wakana ũkĩte, wa matukũ 5. Na Wakatano wa matukũ 6 tũikomania Eden Mart, Emali. Okay? Na kyumwa kyu kyũkĩte, tũketha Makĩndũ, Mandei, Kibwezi, nĩ kũna isimu nĩtũmũtavya kw'onthe kũla tũkwĩtha. Okay? So, andũ ma Makueni matetheka. Ũnĩ twĩ Masaku. Asante House Building, okay? Tala, Matuu na Mũlolongo. Branch sitũ isu isu irani ya daily. Ndũnĩ ndikwetela ndakĩtalĩ, okay, twĩna matakĩtalĩ professional, twĩna professionals, qualified and certified nurses and clinical officers. Kwitũ vaithũkũma mũndũ ũtena license ya silikalĩ. Mũndũ ũtena valid license kwitũ ndaandĩkwa. Okay? Nũndũ wĩsĩla va, you must be a clinical health officer or a nurse. Mũndũ wĩkĩte community health nursing. Are you seeing how serious we are? Enda sivitalĩ Matuu, Masaku ũnĩ, ũka ũnĩ tũkomania Masaku, amũka wendete Matuu, amũka wendete Tala, amũka wendete Mũlolongo, branch ii syonthe wĩthĩa matakĩtalĩ maitũ no yĩyĩtwa. Ũiiti nĩ the same, nũndũ ndawa syonthe nĩ kyaũ? Nĩ same, sya Nature Vital Clinics. Yes. E mũndũ ũkũlĩtye kwa ndavye kĩveti kĩyaĩlwe nĩ vaa ĩtheo wa mũkaute, na kĩyona na kĩetũmĩa dep, thĩna wĩva? Nũkwenda ũsiwe kana ena untreated infections syekalĩte vu for long, maybe ta UTI syekalĩte vu, kana still no methe mathĩna angĩ. Either atamwĩsya hormones syake ũmĩvya, kana hormones syake nĩ balancĩte, kana ndonya kwĩtha ena syĩndũ sya fibroids, okay? Kana ma PIDs tũmanye ũndũ PIDs wĩ, kana cyst. Ve syĩndũ mbingĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ wa mũndũ mũka. Ĩla twĩsethĩa na program ya mũndũ mũka, we'll come also come here with our nurses. Nũndũ mena ũtũĩka wa kũneena na mũndũ mũka direct na mũndũ mũka. Na tũineena kĩthyomo kyoo kya aka. Tũimwelesya maũndũ aa. Thank you. Ai makũlĩtye makũlyo me ũtee wa syalya syevo. Nĩakũlya white smelly discharge ni shida gani? Discharge ya mũndũ mũka ndyaĩlĩte kwĩtha ismell hata kidogo. Na wona ismell vena mathĩna. Na ũndũ nurses maitũ matavasya kĩla andũ kĩla ĩvinda, nĩ kana ũkethwa ũthambaa na masavuni, kũndũ kũla kũtaĩtwe ũthambw'a na masavuni, wĩthĩa wĩ na mũisyo, wĩ mũisyonĩ mũnene. Mbĩtĩkĩlye ũmũnthĩ tũikaneene about that issue. Lakini etha wĩ na any problem, ũkanekya vaitũ tũkũnenge ndawa. Twĩna ndawa sya kũfight infections syonthe sya aka. Twĩna ndawa sya, and these are natural medicine. Actually, twĩna ndawa ĩmwe ya mũndũ ya aka. Wona wamĩtũmĩa for 2 days. 2 days. Wona change ũtakyona. Andũ ala methaa na such discharge. Wona mĩthenya ĩlĩ, that is 48 hours. Wona change ũtakyona. Na ũyĩthĩa wambĩĩa kũbika mũndũ mũka, na wĩna ĩla feel good, hormones syaku nĩsya balancewa. So every time ĩkala wĩw'ĩte nesa. I mean, natural medicine is natural medicine. They balance nature and you. Nĩakũlya kyalya kya maũũ ũkesethĩa ona ndokĩlya kũũ. Na wakwata ĩna burning sensation. No. Wĩw'a nĩta ve ũlalaka. No ta ve ũlalaka, no ta ve kĩkonde kyaku wĩw'a ta kĩũlalaka. Semba ũkĩte na kyavaitũ na ndio nĩndĩ kũsũngĩa. Okay? Yeah, because solution yaku twĩ nayo. Ona ti asu me moka, aya mew'a kũlalakwa. Waona mũndũ ikwata, ve mũndũ ũtekĩa ngũa. Nũndũ wona ngũa sya kwata kĩkonde kyake. Aiaiaiaiai. Ve mũndũ ũtevw'ĩka ĩvula wĩoo, kana ũtevw'ĩka ngũa wĩoo. Ve mũndũ amwĩkwatĩla vanini, wĩw'a na mũndũ aikwatwa nĩ mũũme kana mũka wĩoo. Kwĩkwatĩla vanini, kana mũndũ kwĩkota vanini. Yaani, ta wakitwa kũnwa kĩiva, lolotya. Wĩw'a vandũ valalakile. Mwa, ai, mũndũ eka, auĩte mũsya kĩla, please, come. Mwĩĩ waku wĩ thĩnanĩ. Wĩkalya mwĩĩ waku mũisyonĩ ũvya ũmbaka ĩndĩ, nĩ kyavaitũ mevaa kwondũ waku. Thank you. So, ketha wĩna mathĩna, any ma syalya, nũndũ nĩwona makũlyo maingĩ nĩ maũndũ ma syalya sya mwĩĩ, syalya sya maũũ, syalya sya, isu nĩ syalya ndakĩtalĩ wawĩtete kana wasĩtĩte mĩtambũko, na asya ngo wĩtawa mũtambũko. So, nĩ mĩthemba mingĩ ya mĩtambũko. Ĩkĩĩthya nĩwathi Nature Vital Clinic, ũtetheke ũiitwe nĩ matakĩtalĩ ma Nature Vital Wellness Center. Kĩla vandũ matakĩtalĩ onthe nĩ avĩvĩthye na maitatethasya ũiiti. Kwĩanana na doctor, kana kwĩanana na ndakĩtalĩ mũnene, Doctor Simon Kitiso. Ve angĩ masya, "Nyie ndonekete ndakĩtalĩ mũnene ĩĩ, ndĩtĩkĩlaa." Na ĩngĩ kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, ala matindaa makũlĩtye, kwona ndakĩtalĩ nĩ mana na kũthimwa nĩ mana. So, ĩkĩĩthya nĩwatambũka ilinikinĩ isu sya ndakĩtalĩ ũvikĩe na ũtetheka. Ndakĩtalĩ, twĩminĩĩa. Nĩenda manenga program ya tĩiminĩa, nĩkyo wona nakwata simũ ĩno, ngũtai vala tũkwĩtha nĩ kenda ndũkese kũmiss syathimo syaku, na ndũkatiwe wĩasya nĩalw'a nĩ vana. Ndũketĩkĩle kwĩkala na kyalya. Eka kwĩthĩĩta na painkillers, ndawa ũte mũnenge nĩ ndakĩtalĩ taanĩsya nasyo. Eka kwĩyũaa. Okay? Na kyalya ti ũwau. Kyalya nĩ mawonany'o ma kĩla ũwaĩte. Na vavingwa ũwau wĩtawa mũtambũko. Mũtambũko nĩ symptom. Okay? Yes. Kĩla kĩetae mũtambũko nĩkyo tũdeal nakyo. Kwoou andũ maeka na myth ya kana nĩiwe kĩĩ kĩivoa ĩ, nĩiwe kĩĩ kĩi ndawa ĩ. Nature ndĩsĩ ũwau ndwĩ ndawa. Okay? Kwoou nyie, etha kwĩ kũndũ mwaiwe kũi ndawa, ti kũla tũĩ. Kana kĩĩ kĩivoaa, ti Nature Vital. Kĩla kĩtumĩte silikalĩ ya Kenya ĩ license Nature Vital Clinics, nĩsĩ nĩ kyaũ? Nũndũ ĩtina kũthũima, ona oyu Ministry ya Health, ve syĩndũ siendee na kũwakiwa out. Andũ masyoke katika ndawa ila sya kĩthĩo. Nĩkyo wona tĩndaa na Ministry ya Culture, okay? Ministry ya Culture ĩdealia na kyaũ? Nũndũ nĩmo mamĩto. Yes, syĩndũ sya kĩthĩo. Nĩsĩ kana ndawa sya kĩasili nĩwakĩaa. Na nĩsyo ivoasya mawĩla ma mĩĩnĩ. Nature Vital tũtũmĩaa ndawa si tũtũmĩte China. Nĩ ndawa sya kĩthĩo kuma China. Masita the TCM, traditional Chinese medicine. You can go and Google about it. Matũmĩte ndawa ii kwa ĩvinda ya myaka 5,000 mĩthelu. Na ila ingĩ tũkaumya India, sitwa Indian Ayurvedic, kana Ayurveda, okay? So, ii nĩ ndawa ivulanĩtw'e science na innovation. Ikose ikavulanw'a nĩ kenda itũnenge kyaũ result ila syĩkwendeka. Matukũ 5 tũketha Wote. Yasu, 6 tũketha Emali. Matukũ 9 tũketha Makĩndũ, Savannah. Matukũ 10 tũketha Machinery, okay? Machinery tũketha kanisa wa Baptist. Na matukũ 13 tũketha Kibwezi, nĩtũmũnenga location, okay? Matukũ 18 tũketha Mwingi, na matukũ 19 tũketha Kitui. Okay? So February ya mwaka ũyũ ĩna matukũ 19, ĩna matukũ 28. Okay? So nĩkwati nĩ wa maka matukũ asu, tũkomanie kũla kũngĩ branches sitũ syonthe. Kuma ũnĩ ngatina Masaku. Let's meet here na Maku anywhere. Nature Vital Clinics, this is your home of wellness. Twĩ vaa nĩ kwondũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Tũĩkĩĩthye nĩwapoa. Asante. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya, nĩkwatya nĩwasoma kĩndũ na nũũtambũka. Ketha wĩna mathĩna, nũkwĩkĩĩthya nĩwoona ndakĩtalĩ kana nĩwatambũka clinic syonthe sya Nature Wellness Center, Nature Vital Wellness Center, nĩ kana ũvikĩe na ũtetheka. Tũkakomana ĩngĩ wa kyumwa masaa ta asu o vaa, tũendee na kũmanyĩthya na kũnenga solution sya mathĩna ala matũaa mekũthĩny'a. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendea kĩwĩoo kya kwaĩla.